bisi kwrwi kha thubi khida lainani. Wow. Thajung tokna. Nokha naithokmani. Juice. Juice. Jotono no phung kaham, haino hai lamsok phiro norokno ani kwtal vlog o. Hinkhe norok vlog chengkhaino chwng university o sogwijak norok nukhuna. Hinkhe omo hinkhe norok ta jotono saimana je ani subscriber rok ani video nainai rok hinkhe ba ang khe to tabuk intern khai tongo norok omo jotono saimano. Hinkhe chini tabuk hinkhe chwng tini thangmani hinkhe chini final year, chamsanai chini degree complete wngnani bagwi, final year ni kaisa presentation amo submit khainani bagwi chwng university o thanglaimani. Hinkhe norok vlog no paisak jora nai tongdi jotono nukgano. Hai koro. Hai. Bapre. Omo taklai tongo. Presentation phano wng tongra sito vlog le khainani si yakar manglak hinta. Pohor, bye, bye to. Kha yang ho. Sin department no. Eko. Tabuk hinkhe chwng jotono eko ready wnglaijak presentation rwnani bagwi. Hinkhe omoni pore hinkhe no chwng jotono khoroksa khoroksa khe present khaimani pore, presentation rwbaima pore chwng nongkhorlaikha. Hinkhe tabuk hinkhe chwng tini jotono dol kaisa malaijak hinkhe ba chwng tini kaisa jaga, jaga kwtal o explore khainani thanani hinwi uansugwi tongo. Hinkhe vlog no paisak jora twi nai tongdi. Da Pohor. O Da Pohor. Tamoni bagwi phailaimani tini kisa sagadi. Tini exam rwni phaimani. Tamo exam? Tamo exam? Oh. Final year ni presentation. Final year ni presentation rwni phaimani. Ribai kha, tak nok thangsinai bai kha. Kaham no tong nwng? Kaham no. Pore sok pailaijak. Ba nokha naithok suka naigire. Nokha naithok suka. Oh, hai himbai de. Tai bisi kwrwi kha thubi khida lainani. Kumui no wahan khitak lang sinai tei heliya. Wai jengel bai. Thung mai o tung lai mani. Ko yang na habai jite ba. Ana ni vlog nai bele. Thung mai o tung mani. Ei, ungko ura mali paijak thanglai da aswk lai ye. Pa no naithok suka. Tabuk hinkhe chwng ko paiya koi kisa thanda rok nwnglaiya kolai nongkhorlaikha. Hinkhe tini hinkhe chwng dol kaisa jotono malalaijak hinkhe ba kisa berailainani hinwi uansugwi kaisa jaga thang tongo, boro boro thang abo norok vlog no paisak jora nai tongdi. Tei kisa kok hinkhe ang je ah jaga o chwng thangphuru kok salai tonglaimani, aborok je natural moment abo norokno share khaina muchungmani. But aphuru gari o gan rwjakni bagwi, gan tamlai thanglai tongmani bagwi ang norokno ah jagani je chwng kok salai thanglai tongmarok khwnarwi manliya. Tabuk dubbing khai rima tongkha. Amo do norok jotono saimano travel khaikha hwnkhe jotono gan rok khwnalaio hwnkhe haino ba gan tamjak bagwi khwnarwi manliya ang norok video no paisa. Gan rok copyright haini kha. Kokborok bai se copyright kha. Tam phai tong so je music joto copyright. Off khai rwgede. Ai thani da. Tabuk hwnkhe chwng kaisa jaga bermani mane. College o presentation rwna hinmani hwnkhe ba dol kaisa manlaikha hinwi. Tabuk hwnkhe chwng ayang kaisa bo jaga jani. Tabuk kaisa common kaisa place kaisa jaga, ah jaga o thanani hinwi tongo. Khe chajaknai paitlang hinwi tabuk. Lemsora bazaro thanklaijak. Yang mani paina thanglaikhe. Iko Lemsora bazaro mani paina bo thanglaijak. Yang khai iko. Tongo, Nitu tongo. Bai Da Pohor. Yan maya. Yang thalani sing. Ton rwdi. O jaga net slow nan bo. Nukjak kisa. Tei Nilanjit rok khe borok khe online rok bai nini khna. Jara baire tongnai rok. Tabuk hwnkhe chwng thanglai tonglaimani hinkhe Gol ground da hin tamjani o Gandhi Gram phaisingo kaisa tabuk jaga o wngkha trending tongmani, nature mane tamo sanai jabra rok mang khaiwi nai hinkhe ya jaga o oko view naithok hinwi nai chwng tabuk thanglai tonglaimani. Amo se tamo wngkha lama o norok nai tongdi vlog no paisa jora twi tabuk hwnkhe chwng eko thanglai tonglaio. thangwi sogwi mani se ah jaga o bondo 2 din ni bagwi tangwi jani off khaijago. Amo se iko norok ayang nukho na iko wngko buphang rok rwui nai bondo khai tonijak, guard bo bwchajak, aboni bagwi chwng masa ma habliya. Hwnkhe chini plan change wngwi nai chwng tabuk tei kaisa oino jaga thanglai tonglaikha, oino destiny. Jono lenglaijak, borok borok wnglaikha. River no muitu manjak tongkha bo. Sonia. River biyang ga river. Oh, buda. Yang twi bo thangna bwla sa. Sinijak se ko omo da satra. Ko sok pailaijak, ko hiya video khai hodi ba. Ma bai. Ini sta hande. Simran. Tamo na ja. Thangmaya ko. Ebro thanda. Chol, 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 chol. Gari turi. Aswk buku. Pa thanda. Sok pailaijak, sok pailaijak. Champak Nagar. O mayo satung tongmani marung suka. Chwngbo tini khe hailaikha. Oi biko, wngko rung. Nwma sabla garing choli tong hwnwi. Oi, tei kaisa tongo, oino. Oi, bahai wngjak bai khe sabai di kisa. Wow. Than ko basai di ora. Ni nasi bai de. Basai de. Hai, bai de, hai. Than bas khai na thik na. Hai. Wow. Tungman marung pa. Sok pailaikha chwngbo. Ini planning sara no jephuru phano kaham wngo. O, ang tongo. Ba jaga thanda ang tongna thanda jaga khe. Himbai di, himbai di, aste aste. Ang nahari bwtwi lamani hal. O kupal tang khasama se lama. Thasung tokna. Nokha naithokmani. Nahari yango. Hi hilek tunya da. Ei komo buijao o bwthai. Chao ha. Kwrwi bwthai thaijakya. Munya khu. Ba sotro bongol khum kai ton baikha. Marigold. Rubber, am bagwi thanda ta yang kha rubber tongma bagwi. Thanda kha tak teisa. Tabuk hwnkhe sogwi laikha, sogwi lai nai chwng. Lebo leng laikha pura planning sara bwla phungni bo mai chai thanglaijakya chwng. University thangma se hinkhe ba, hinkhe abo sudden plan se wnglaimani tini hinkhe ba, hinkhe pore hinkhe eko chwng sogwi nai. Obo hinkhe Champok Nagar phaising po, ang bo tini no first sogwi o ah jaga o. Hinkhe amoni pore hinkhe tabuk chwng sogwi nai eko chanani hinwi je chajaknai manwi pai twlangmani oborokno swlamlai tonglaio. Thanda kaisa, cool drink kaisa, hinkhe tei chips rok kisa misa chanani amo chwng pai twlanglaikha ta. Hinkhe tabuk omo kisa chawi nai chwng lelawi swrapsa guriwi photo rok bujagwi chwng phirok lainai ta. Hinkhe aphuru bo haino hai same mo haino wng phiyokha. Ah jaga je chwng kok sai tonglaimani amo kaya no kaya wng thangkha tangwi hinkha khe aphuru bo chwng rest khailai nai ah jaga gan tamlai nai kok salaiwi rest khailai komo hai khe chanani ready khai tonglai phuru gan khnalai tongmani bagwi haino hai norokno ah jagani natural vibe rwi manjakliya ang amtwi hai khe dubbing khaima rwi tongkha. Khe norok nai tongdi ani vlog no paisok jora tei kaisa hwnkhe norok sabo sabo ah jaga o thangbaikha amo bo ano comment khai sadi ang khe tini no first time ma thango ah jaga o. Hwnkha hwnkhe eko waisa wuisu amtwi hai kheno dol rok bai thang ang khe simi no ta haino saichung rok bo thang tongya amtwi rogo to hai ba hwnkhe gana gini o se haino berai tok phano omo to chalmani se tini se first time thango tei khe bwswk leng laikha aswk lama kolokma travel khaimani. Hwnkhe iko tabuk chwng chana hinwi ready khai tongo. Ang khe mosla kainwi packet, mane tamo sanai Mimi kaisa o mosla kainwi mano hinwi nai excited wngya phunugwi tongphuru. Hwnkhe iko kok salainai tabuk khai tongo. Hwnkhe norok nai tongdi ani vlog no paisok jora twi. Tabuk hwnkhe iko kisa jotono chalaibainai, rest rok khailainai, kisa video khai tonglaikha. Hwnkhe tabuk hwnkhe photo rok bujak laiwi chwng kiphil laisinai ta. Chukmani. Ui, kalaikha, kalaikha. Oi, den, nungko, nungko, chukmani. Oi, sorry. Oh, nokha naithok sukha le. Pukhir kaha naina bagwi sima khailai chwng naisidi bwswk hachalni oro sokpailaikha. Ba nokha naithok sukha na. Than non kha bon. He kok sai than tha. Ba cloud naithok tongkha. Oro hai pura enjoy kha. Planning chara suddenly haimani. Tabuk hwnkhe chwng naiya khe iko phirok laina nai tonglaikha. Hwnkhe emne bo amswk bo je expect khaimani hai bo amswk kotor jaga bo ya, kisa simple no. Thanglaisinai tabuk khai. Thangma lenglaikha. Tei tok tongthokha. Kayang tola o taka hacham kuchukma kai thang tonglaio. Iko. Thanda aro mankha emne kai. Riyakho. Tei kisa kok hwnkhe norok swngwi mano o jaga o phainani, hwnkhe ticket rok bwswk rok hinwi nai, hwnkhe ang phaikha ba sai rw sio ticket hwnkha hwnkhe per person o jaga hapnani bagwi 30 rupees, tei hwnkha hwnkhe o jaga je boat kwrwi da rung abo kanani bagwi per person 100 nango, amoni bagwi chwng kaliya dam hinwi nai. Khe tabuk hwnkhe iko nokha naithok wngwi tongkha, phirok lai tonglaikha chwng. Hwnkhe same mohaino mohai dubbing ma khaijak kha gan rwjakni bagwi. Hwnkhe tabuk hwnkhe iko nai tongdi ta norok vlog no paisa jora nukgano. Iko chana hailaijak Phani Tani hotel po. ADC o. Dungmali da bo? Ha? Bi hal kesa boro. Boro. Mai sana hal. Mai o leng mai sukan tini pura sapung. Mai sa jaya. Plus mai sana haplaijak. Tei kisa bwskang tei kisa jaga sing nunglak liya. Photo kaya. Tabuk hwnkhe chwng Eyelash Hospital o iko sok pailaijak. O jaga bo chini dol rok tongo, intern khainai rok ta. Hwnkhe chwng tini kisa ILS o explore khai thanglainani hinwi nai hablai tonglaio. Hwnkhe norok nai tongdi video no paisa. Ma nong lip kir mancha. Yang sin lab do, yang ini first floor sin lab. Panch. ILS Hospital explore khaina haijak.